Dovtanq mar de, aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif awqni, Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae tiqkawv lof yamawr jir-eu mirnae laqkhaq caer mya arlawq. Dawqcawq puq mar de, iqbax sharpyaeq ma. Iqnan ngar naqliq 7 mawr laer aertaq khawfni ghaqfaq khoer garkawv arciv jav mirnae arciv jaeq naq gar nya arlawq. Teumirnae ngar narkaf tiqpov yurlaev de arlawq. Nymrcif khawfni yawshuif shuif laer paer yamawr jir-eu mirnae laqkhaq caer mya. Aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar ngar tiq ghaq taef jawrle arlawq. Hawjeq lawr, laqkaf hmq nar yawshuif shuif laer, hawjeq lawr, ngaq naeq-aer yamawr jir nga arlawq. Jawrnan ngae mirnae naqliq 7 mawr nae 8 mawr keuvni yawqjawr navluf ngaq naeq-aer mawr jir ma arlawq. Heupov hawr iqnan hawr danqbae mirnae khawfni ngeur laer, nymrcif nar maqkeuv lar mirnae ghaqfaq garkawv maqlaeq hmq taq-awq ni ghaqfaq garkawv jav mirnae arciv gaq-ir jeq nan gaq-ir mirnae iqbax sharpyaeq ma arlawq. Ngar jawrnan ngae nan uqcif paw naqliq 7 mawr nae 8 mawr keuvni ngaq aryaq khoer ngar dawq nyiq jeq nae geufma arlawq. Maqdawq hawr-eu aqkaq dawq nae geufma arlawq. Maqmr pawnae jawr-eu tsawrhaq khawfni hawlar nae ghaq bifnaeq nya mae laer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. အားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီညအစီအစဉ်ပေါ့နော်၊ တနင်္ဂနွေည 9 နာရီနေ 8 နာရီအထိ ကျမရဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအပတ်မှာ စတင်တာဖြစ်ပါတယ်။ နောက်ဆိုရင် တနင်္ဂနွေနေ့ည 9 နာရီနေ 8 နာရီအထိ ကျမနဲ့ ညတိုင်း အပတ်တိုင်း တွေ့ပြီးတော့မှ အတူတကွ တွေ့ပြီးတော့မှ ဘုရားခင်နှုတ်ကပတ်တော်ကို အတူတကွ ခွန်အားယူမယ့်အချိန်ဖြစ်ပါတယ်လို့ ရက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီည ဒီအစီအစဉ်မှာ လာပြီးတော့မှ ကြည့်ရှုတဲ့သူ ရက်စီတိုင်းကို တောင်းဆိုချင်ပါတယ်။ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုလည်း ပြန်ပြောပေးပါ။ ပြီးတော့ တကယ်လို့ ဒီအစီအစဉ်မှာ ပါဝင်ချင်တယ်၊ ခွန်အားပေးချင်တယ်ဆိုရင်လည်း ကျမကို ဆက်သွယ်မှ ပြောလို့ရပါတယ်လို့ ဒီ line ပေါ်ကနေ ဒီ ကျမတို့ ဒီ ဘယ်နေရာမှာပဲနေနေပေါ့နော်၊ ဒီ wifi ဒီ ကျမတို့ connect လုပ်ပြီးတော့မှ တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ခွန်အားပေးတဲ့အချိန်လည်း ရှိပါတယ်လို့ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ Nymrcif aryamq lafkhoer arlawq, aqyuif aqnyir deuq laqkhaq caer mya arlawq. Yawshuif shuif laer mae, yawshuif shuif laer mirnae ngaq khawfni nuima caer tanqtanq nya arlawq. Nymrpov jawr-aq, ngar toeq khawf ngar toeq, maeq khawf ngar maeq mirnae tiqpov nar, cafkeuv ka-eu yufdanq bae mirnae, toeqlaeq lar jeq ngaeqlaeq lar jeq jav nar khawfni aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr iqbax sharpyaeq ma de. Teumirnae yawqha navluf-anr kurcawq mawf mir-a arlawq. Hawjeq lar anr dzeur nar khawf, tif laer bof naeq lafkhawf geuf nya mae. Hawr nae, aqyuif aqnyir yawqha navluf yawqjawr navluf yaerdawq khawf nymr pawnae, รายการ dawqtawvluf lawr, kharjanr ngae cantae cantae-aer haw naeqlaf-eu, ghaq bifnaeq laf-eu, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Hawr nae yawqha navluf khawf par kurcawq ma. Yawqjawr navluf nymr nar beu tiqjawr lafkhoer ghawqmya ghaq-eu ghaq bif-eu jeq javlar ngar lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni tiqkawv lof-aer, heugar-awr jeq lawr, Facebook pawnae social media heu tafler-awr nae, tiq ghaq tiq ghaq ghaq bif ka-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar, ngar, arlawq, awr jeq guiqlanq dawqmaeq-aer ghaq bif gar maqle-anr siq khoer, parduq heuduq garkawv aermawf mir-a arlawq. Ngaq-euq รายการ lawr, ngaq-euq รายการ tsawrmyanr nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq laer parduq heuduq-eu lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Ngar parduq heuduq lafkhoer nae, aqda saqlor nae yurdov taq gar nae, ngar ghaq kharya lar-eu lof-aer, aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaq bif jirjav khawf ngeur laer tiqkawv lof ghaq yurkeuv jeq khawf pyeuf ma arlawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq hmq yawduir ma muiq parduq pyeuf mae arlawq. Ngar yawduir ma yaler mirnae, parduq hmq-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr khawfni ghoe-awr nae dawqpae taq-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae parduq heuduq geufmawf nar yawqha navluf yaerdawq khawf nymr yur nya mae laer khawfni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Parduq heuduq nar tiqduq armyav baf sar nga laer aer nar, 150 baf arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, hanqgur sanqbof nae boftaq mae. Heugar parduq heuduq lafkhoer arlawq garkawv smq kawv bir nya arlawq. Yaerbof yawoer hawr yaerbof yawshuif hawr nae, aqyawfmaf awr jeq lawr, guiqlanq dawqmaeq garkawv deuq laer smq pav bir taq arlawq. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq, yaerbof yawshuif garkawv siqnya mawf-eu deuq maqaer, yaerbof yawoer garkawv siqnya mawf-eu deuq maqaer hawr nae, guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv deuq siqnya mawf-eu mae. Parduq heuduq lafkhoer anr mae lawq. Ngar nar danqbae nae, yaerbof yawoer-awr nae danqbae nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurdav lef-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, parduq hmq khawfni yanrle nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif guiqlanq dawq ghaq maqyur gov siq khoer video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv tif, Miqyaer nae mqbae mirbae bae-euq, ardanq bae-eu deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae deuvma 2 deuvzaq 4-anr keuvni. Miqyaer-euq sanqbof yaerbof-aq, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq garkawv-anr nae ardanq baetaq-euq mae. Khoerngae, khoer heu pyawqnaq maqsiq larni yawqbanq yawlanr-aer, zanrtsuini jav-eu mirtsaq tanqkhawr-euq khoertav ircuf danq-awr, ircuf-eu khoertav Miqyaer-euq saflar joeqsmr-awr canluf-eu mae. Yawbae ngae nan Miqyaer, yawshaef byalar-awq laer dawq bif ngae, yawshaef byalar-euq mae. Khoernar, Miqyaer yawshaef hawr-eu yawzanr bipav-awr, yawshaef-anr nanghanr, yawzanr-aq, uqcif laer kur-awr, uqcif nanghanr bibaw lar-euq mae. Nyiq nan tiqnan-anr Miqyaer mq hawr-eu ircuf yawkaq-anr lawvkaq bijav lar-awr, mq hawr-eu ircuf-anr bipav-awr, mq bidov lar-euq mae. Smq nan tiqnan-anr Miqyaer mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav-anr bipav-awr, mirtsaq khoertav sanqlanq ghawqdar arbawr kharngeur-eu jeq bidaef lar-euq mae. Oeq nan tiqnan-anr Miqyaer nanghanr paw bibya-eu nanrma, uqcif paw bitsaeq-eu bala hawr-eu aqguir deuq-anr bae-euq mae. Ngaq nan tiqnan-anr Miqyaer ircuf-anr jawr-eu ircuf-eu jeqzaq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw-eu arjir deuq-anr bae-euq mae. Kof nan tiqnan-anr Miqyaer mirtsaq-euq khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf-anr bae-awr, tsawrhaqzaq-anr khawf bae-euq mae. Miqyaer tsawrhaq-anr bae-eu laer ghae ngae aer-eu, aqdui-euq aqghaer shaevdzeuf-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae ma. Khoernar, Miqyaer mirtsaq yur-awr nae tsawrhaq mawrkawr taev-awr narmaer banq-eu lafkhoer daef-eu saf baw-anr naeq-euq mae. Khoernar, tsawrhaq saf ghawrlar-awr luvlav mrnya cannya lar-euq mae. Miqyaer tsawrhaqzaq khoerghaq-anr Aqdaq laer myanrnaeq-euq mae. Aqdaq laer aer-eu-aq, tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-eu jeq-anr hawngae, yawmuiq ngar laer nuikhanr shir-eu mae. Shif nan tiqnan-anr Miqyaer ghaqnaq naq-awr, heunan-aq, lanqdawq jawrnan, nanmuiq nanjaq arnan laer tsaqtsov taq-euq mae. Dzawgeuf-eu jeq. Yawqjeq navluf-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Miqyaer nae bae-euq yawqjeq navluf yawmuiq mae. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1. Ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Aqyuif nyir yawqghaq navluf arlawq nymr hawluf-eu video heu hmq khawfni, yawqghaq navluf ya hawmawr taef-a laer jan ma arlawq. Video heu hmq nar parduq hmq-eu lafkhoer nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq lafkhoer nae aqda saqlor nae tersar ngaeq-anr nae, ngaq ha maqyaer dawq kawqnymr media paw mrluf-eu deuq nae, hawrjeq lawr yawnymr nymr laer ghovshaw nya paq-aer, yadeuq-anr maeqngae maeq-aer, larghoe maeqngae maeq-aer, saqlaq saqlaq ma deuq arlawq, noeq maqdov ngae, aqjox ya maeqpaq nga laer noeq maqdov nar khawfni video heu hmq Sardawq khawqnymr laer bof-awr nae, yaerdawq khawqnymr-eu gar sardawq khawqnymr laer bof nar dovlar mae aerlawq. Mirnae video heu teu heu khawfni YouTube khawf jav, Facebook khawfni jav mae aerlawq. Teumirnae yaqdeuq larghoe maeq gar yawkhav khav-aer cawba jeq pyeuf mae aerlawq. Video heu yawnymr nymr laer nga laer-aq, yaqdeuq haw-awr nae aqdui ha gar video haw saq nar, aqjox aer shaw naeq-eu laer, maeq-eu saqlaq saqlaq ma deuq-awq ni Miqyaer yasiq dawqkawr tiqjeq dzaq nae bifnaeq laf taef laer jan ma aerlawq. Teumirnae aerlawq, video heu nymrcif haw-eu lof-aer, video heu yawnymr nymr ประมาณ smq peu aerghaq teugar keuvni jav taef paq. Aerkhawfni nymrcif ngar video heu hmq-anr tafler-awr nae, aqda saqlor khawfni ngaeq-anr taq-ar ngaq maqnae janr nae yurdav taq-euq lof-aer nymrcif khawfni, Miqyaer nae mq bae mir bae bae-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma aerlawq. Guiqlanq huiqma de, yawqha navluf cantae nae hawnaeq laf-eu guiqlanq huiqma aerlawq. Teumirnae aqduimaf nymr ghaq yurgeuf gar le-anr ma aerlawq. Arjeq Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu, heugar nar, ardanq bae gawv parduq lafkhoer nae aerlawq, ardanq bae gawv Miqyaer nae mq bae mir bae bae-euq garkawv aerlawq. Miqyaer nae mq bae mir bae bae laer aernar, myaqmyaq tiqpav siqnya mae aerlawq. Myaqmyaq tiqpav maqngeur, mirtsaq khoertav nae yawqghaq navluf-eu Kalizaq laer aer-eu deuq ghawqni myaqmyaq ni-aq siqnya mae aerlawq. Mq bae mir bae bae garkawv mq hawr mir-eu Miqyaer nae bae-euq heu siqnya mae. Aerkhawfni tsawrhaq tiqdeuq nav jawr nga siqnya gar nae bae ghaq maqjawr-a laer pyaer deuq khawfni jawr. Hawr nae Miqyaer nae mq bae mir bae bae heu bae ghaq maqngeur teughaq aqyuif yawq tov javlar laer khawfni, heulof jan tsawrhaq khawfni jawr. Ghawqmya jeq jawr nga aqyuif nyir deuq, mq bae mir bae bae heu mq hawr nae maqaer bae ghaq maqjawr-a laer khawfni jan deuq khawf jawr nga. Teumirnae nymrcif garkawv heugar tafler Miqyaer nae mq bae mir bae bae gar tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma aerlawq. Ardanq bae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 1 uqshoe aqduimaf khawf haw ghae lof-aer aerlawq. Ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae. Yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae aerlawq. Miqyaer nae mq hawr-eu mir-anr aqsur-aq nae bae nga nar, Miqyaer nae bae-euq. Mq hawr-eu mir laer aernar, mirtsaq khoertav tiqjeq caev dzeur nya, tiqjeq bov nya, tiqjeq maqjav nya, aqyuif nyir deuq, mq hawr-eu mir nar beu, mq khoertav kharjav yawqjeq navluf, mirtsaq khoertav kharjav yawqjeq navluf dawqtawvluf anr jir mya lawr. Miqyaer nae bae-euq, bae-eu ghaq aqsur-aq nga nar Miqyaer. Nar tiqdeuq navhaq laer narhaq lar nga nar, Miqyaer aqsur-aq nae bae nar laer narhaq-eu dawq jir jav lar nga. Mq hawr-eu mir maqbae minav-aer, Miqyaer aqyawf jawr mirnae Miqyaer-euq bae ghaq. Miqyaer aqyawf-anr bae nar bae-euq Miqyaer laer maqpar kur nga-eu. Teumirnae mq hawr maqbae tiqjeq maqjav minav Miqyaer aqyawf jawrluf mirnae, heugar mirtsaq khoertav kharmawr lar-eu mq mir dawqtawvluf bae ghaq, Miqyaer aqyawf nae bae ghaq. Teumirnae ghawqmya pov tiqdeuq lawr nar haeq laer lawr, dirtav-aer narhaq-awr nae dirtav-aer laer ngaeqcoeq laf aercoeq laf laer deuq khawf jawr mae. Aerkhawfni, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr nae tafler-awr nae, ngaq gharduq nar ngar aqcawq pyaer pyaer-eu laf, aqcawq pyaer khof laf, aqcawq ngaeq khof aer khof laf laer maqjanr-aer lawq. Ngar yaerbof yaerdawq-anr nae tafler-eu nar, ngar jir ngar khar ghovshaw nya lof-aer aernaeq-awr nae, heunav maqtser siqduq mawf nar khawfni, ngar ghovshaw nya, ngar cawtser-awr nae ghovshaw nya nar aer duq naeq-awr, hawr nae maqngeur nar, saqlaq saqlaq ma aqsur aqjox mir narhaq-ir nar khawf muiqdzaeq paq. Hawr nae aryamq tsaq nar khawfni Miqyaer panmaeq naeqlaf taef-a laer khoer jirdzaq khawf aernaeq jir jav ma arlawq. Teumirnae ghawqmya pov Miqyaer yaerbof yaerdawq ha nafdui dui-eu mirnae, Miqyaer maqpanmaeq naeq nar maqghovshaw nya ghawqmya jeq jir jav-a nga arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq, ngaq gharduq nar-aq, ngar Miqyaer-aq, mqmir dawqtawvluf bae-awr ngaq-anr bae ghaq khawf ngeur mae laer heulof-aer jan taq taef ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, haeqgar narhaq jeq jav ya. Nawq-eu ngaq-eu garkawv maqngeur-aq arlawq. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar-aq, nawq-eu ngaq-eu garkawv maqngeur-aq, Miqyaer-euq garkawv mae. Mqbae mir bae bae ghaq Miqyaer-euq garkawv mae. Nar, nawr mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu daefluf-eu le laer siqnya mawf nar, Miqyaer-anr nae danq yabae-euq mae. Mirtsaq khoertav aqduimaf lawr, nawr ngar maqaer, aqgar nae oe-awr aqjeq ghae-eu aqjox ghae nga laer siqduq mawf nar, yawqha-anr bae ghaq nae danq yabae. Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq garkawv anr mae aerlawq. Miqyaer nae mq bae mir bae bae garkawv saqlaq arsanq khawfni maeq taq gar anr mae aerlawq. Yaerdawq kawq-eu aryaq-anr saqlaq arsanq khawfni maeq-aer jav lof-aer, aqda saqlor khawfni ardanq bae sanqbof heu maeq ngae aerlawq. Jawrnan ngae nan ardanq bae sanqbof heu maeq ngae, mq bae mir bae bae-euq garkawv nae tafler-awr nae, aqda saqlor nae ghaq biftaq khawf jav mae aerlawq. Teumirnae aqduimaf bae-eu ghaq laer aernar, nawr ngar aqjeq ghae mirnae bidaef le-a la, bidaef le-euq maqsiq nya ha laer siqnya mawf nar, Miqyaer nae danq ya bae mae jeq. Aerkhawf ni tsawrhaq tiqdeuq nav haeq laer, haeq laer, haeq laer, tsawrtser deuq tiqdeuq nav haeq laer aer jeq nya, tsawrhaq ya armiq-anr nae oe-aq laer lawq. Nar, tiqdeuq nav tov ngaeq-awr nae tov jan-eu deuq jir jawr nga. Aerkhawf ni ngar, armiq-anr nae oe maeq oe khoer-aq, maqpar ngaeq ma arlawq. Miqyaer nae bae-euq, Miqyaer nae bae-euq laer aer nar, Miqyaer jeqzaq-anr nae, jeqzaq-anr nae yurdov-anr nae bae-euq laer maqaer daq beu yaerbof lafkhoer lawq. Teumirnae Miqyaer-aq, nawr aqjeq mirnae bidaef le-euq, aqjeq ghae-eu Miqyaer ngaq-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqjeq mirnae Miqyaer ngaq-anr baenaeq nga laer siqduq mawf nar, bae-eu ghaq nae danq ya bae nga. Nar gar nae ngar garkawv tiqkawv jav mawf nya arlawq, janaeq mawf nya. Hawjeq, hawjeq lawr, hawjeq caf keuka teumaf laer tiqjeq aqyawfmaf paqsur-anr paqsur tiqjeq cawtser mae lawr. Yasiq tsawrganr anr deuq cawtser deuq, cawtser-eu yasiq tsawrganr anr tiq ghaq aqjox kur nga nar, Isaac Newton laer kur nga. Aqyawf nar, bae-eu ghaq Miqyaer jawr mae, Miqyaer-anr jan nga. Aqyawf keuka teudeuq bae-eu, aqguir bala narma-anr bae-euq, bae-eu ghaq jawr nga, bae-eu ghaq Miqyaer nga laer aqyawf Miqyaer-anr jan nga. Miqyaer-anr jan mirnae aqyawf nae mrdov shardov lafkhoer-aq lawq, Miqyaer dawqpaeq taq nae aqyawf mrdov shardov laf nga. Aerkhawf ni aqyawf nae ghoer-eu yawduir ma ghoer cawq, Edmund Halley laer kur-eu ghaq nga laer ngeur nar, Miqyaer bae-eu ghaq-anr maqjan nga. Bae-eu ghaq maqjawr-a laer lawq. Miqyaer maqjawr-a. Heu-aq, mqmir heu aqyawf yawf tov jav-awr nae tov pyeuflar laer jan nga yawcawq nar. Aerkhawf ni, Isaac Newton heughaq nga laer ngeur nar, bae-eu ghaq jawr nae, mqmir heu bae-eu ghaq jawr nae, bae-eu ghaq maqjawr nar mqmir heu tiqsiq tir coeqtanq coeqtuv jir beu. Bae-eu ghaq jawr mirnae nar-anr paw nae nyaefcuf taq-anr nae bae-eu ghaq aqlaf lafkhoer javluf nga laer. Nar, aqyawf cawq-awr ghaq maqya tiqnan keuvlar nar, aqyawf cawq-awr ghaq aqyawf jawrmir dawqdae ghaq laf jeq. Aqyawf jawrmir dawqdae ghaq nar, aqyawf nae janr taq-eu laer lawr, mirkhanq, mirkhanq khanq laer lawr aqjeq kawr-a laer can mae lawr. Aqyawf cawq Isaac Newton khoerghaq janr taq nga. Tiqsiq tiqsiq-aer laer maqbi tawf-ir ni laer bi bi janr taq nar, aqyawf hawmawr-euq nar, aqlor aqsur-aq nae janr taq ler heu laer arnav nar muiq-a laer arnav nar cav le laer aqyawf hawhawr yanq ler nga. Nar aqyawf nar aernaeq nga. Isaac Newton aqyawf-euq cawq aermawf aer, aqjeq aernaeq nga laer nar, ma tiq nae janr maqngeur taq aqyawf yawf tov jav. Nawr tov taq-aer, aqyawf yawf aqsur-aq javlar lafkhoer janr ghaq yajawr nga, janr ghaq maqjawr-euq gar aqjox janr nae aqyawf yawf tov pyeuflar nya-euq laer aqyawf aernaeq. Garma aernaeq lavsher ngaq-anr aqsur ghaq heu janr-eu heughaq arnav nar nya le laer lawq. Nar yawf janr-eu ghaq maqjawr-a le, aqyawf yawf tov javlar taef mae laer nar aqyawf lawr nuima paer lar jeq. Aqkawr ma aernaeq lavsher ngaq-anr janr ghaq maqjawr maqjawr janr nae tov javlaf laer lawq. Aqsur saq-ir ngae-aq ngaq nae janr ma laer nae, ngaq nae janr ma laer. Nar yawcawq ghaq yawduir ma yanq nae-a jeq. Nawr nymr ngaq nae janr taq gar haw nae yanqler-eu heu, heu navmaqtser mqmir baetaq-euq Miqyaer nae maqbae lawnmr-aq, mirtsaq khoertav heu tiqsiq tar tiqsiq coeqtov coeqtov ghae arnavni ghae-ir paq nga. Teumirnae bae ghaq jawr-a laer aernaeq nga. Nar-eu gar nae aqyawf cawq Edmund Halley heughaq Yeqsur Kali, Miqyaer-anr, Yeqsur Kali hageuf nga. Miqyaer-aq paqma dir jawr nga laer aqyawf cawq Isaac Newton heughaq nae aernaeq-awr nae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, tiqpov lawr nar aqduimaf yawqha-anr bae-euq ghaq, tiqjeqpaq paq-anr aqduimaf maqya hawmawr-eu nar, tiqjeqpaq paq-anr maqyanler nar, bae ghaq jawr mae laer maqjan coer-eu tsawrhaq jir jawr nga laer heugar nae khawf siqlar nga lawr. Teumirnae nawr ngar, nawr ngaq-anr daefzir lawr, Miqyaer nawq-anr bae mae laq? Miqyaer-aq mirtsaq khoertav mqmir dawqtawvluf bae-eu Miqyaer pyeuf mae laq laer nawr jan ma laq laer nymrcif narhaq mawf nya lawr. Ngaq-anr aerkhawf maqloq-a lawq, yawqha yawqha Miqyaer-anr aerkhawf ghaq, ngaq-anr bae ghaq Miqyaer ngeur mae laq? ngar bae ghaq-anr jan mir-a laf laer, uqmir dawqtawvluf, kharmawr lar-eu dawqtawvluf, mirtsaq khoertav kharjav dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mae laer nawr jancoer ma laf laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan Miqyaer nae bae gar nae le caf ma arlawq. Miqyaer nae danq ya bae mae laer aer-eu mirnae, Miqyaer nae bae-euq arnan le-anr ma laf, dzawgeuf dzawgeuf jeq-anr le-anr ma, dzawgeuf tif, Miqyaer dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Miqyaer dawqtawvluf-anr bae-euq mae. Miqyaer aqduimaf ardanq bae sanqbof deuvma 1 geu ngae mawrlar mae lawr. Miqyaer ardanq bae nan aqjeq bae-a laer ghawqmya pov aqduimaf maeq-eu saqlaq saqlaq maqaer, yawqha navluf ghawqmya pov maeq ngae, larghoe maeq ngae mae, 1 nan 2 nan 3 nan 4 nan 5 nan 6 nan aqjeq jir bae-a laer tiqpov nav laer noeqkaf noeqshir nae jav nya mir-a lawr. Nymrcif nae nar taqpar noeqkaf noeqshir de lawr. Ardanq bae ngae nan aqjeq bae 2 nan taq-aer nymrpar-aer aerduq naeq ma arlawq. Myavmyav tiqpav 6 nan 1 nan noeqtaq nya nga tsawrhaq ya bae-euq. Aerkhawf nae 1 nan nae 5 nan keuv nar, myavmyav tiqpav ngir mirnae aqduimaf tiqkawv lof noeqtaq kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Teumirnae yawbae ngae nan ardanq bae ngae nan-aq, aqjeq bae nga nae yawshaef byalar-awq laer Miqyaer aer ngae, yawshaef byalar nae, narghanr hawr uqcif laer Miqyaer birbaq nga. Narghanr hawr uqcif laer. Teumirnae aqduimaf narghanr paw hawr uqcif paw laer jav nga arlawq. Teu nar uqcif hawr narghanr teu ardanq bae ngae nan Miqyaer nae bae-euq arlawq. Teu nar 1 nan, 2 nan 1 nan aqjeq bae nga nar, mq hawr-eu ircuf lawkaq bijav lar-euq mae. Mq hawr-eu ircuf lawkaq nar-eu caer ka nae laer tawqpav ghae lof dur nga lawr, iqnyir lawkaq lawr. Arlawr tiq lawr, arlawr tiq heulof lafkhoer nar jar tiq lawr nar-eu caer ka laer kapyawr tawqtaq lof lawkaq. Mq hawr ircuf, 2 nan 1 nan nar mq hawr ircuf bae ngae lawkaq khoer bijav lar-euq. Ircuf hawr mq laer bipav ghae lawr. Teu nar 2 nan 1 nan lawr. 3 nan 1 nan nar, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav, mirtsaq tanqkhawr laer nar, cannya mirtsaq nawqtaeq noeqtaer cannya hawr-eu ircuf arlawq, iqmalavshav ircuf heu bae nga. Teu nar 3 nan 1 nan. Ardanq bae nan arlawq, yawshaef byalar-awq laer Miqyaer aer ngae, narghanr hawr-eu uqcif arlawq, teu nar ardanq bae ngae nan bae. 2 nan 1 nan nar, mq hawr-eu ircuf arlawq, mq hawr ircuf laf, yawkaq-anr lawkaq bijav lar-awr nae mq hawr ircuf bae nga. Nar 3 nan 1 nan nar, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav arlawq, 3 nan 1 nan. Aqyuif aqnyir deuq laer maqngir-a-awr, 3 nan 1 nan nar, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav. 4 nan 1 nan nar, nanrma bala aqguir arlawq. 4 nan 1 nan nar, nanrma bala aqguir. 5 nan 1 nan, ircuf-eu jeqzaq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw arjir arlawq. 5 nan 1 nan nar, ircuf lafkhoer anr-eu jeqzaq deuq arlawq, ngaqshaq, ngaqder yawhuiq yawnyir dawqtawvluf arlawq, ircuf-eu jeqzaq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw arjir arlawq, mq-anr zaw arjir. Teu nar 5 nan 1 nan bae nga arlawq. 6 nan 1 nan nar, jeqzaq dawqtawvluf-anr hawr-eu tsawrhaqzaq-anr bae-a. 6 nan 1 nan nar jeqzaq dawqtawvluf aer-a, mirtsaq-awr jeq lawr, laftav paw joe nya-eu can nya-eu jeqzaq dawqtawvluf hawr-eu tsawrhaqzaq-anr bae-a. Aqnyir nyir deuq, ardanq bae nan tiqpov bae ma. Yawbae ngae nan-aq, aqjeq bae-aq nga nar, yawshaef byalar-awq laer nae, narghanr hawr-eu uqcif bipav arlawq. Teu nar ardanq bae ngae nan. 2 nan 1 nan nar, mq hawr-eu ircuf, yawkaq-anr lawkaq bijav lar-awr nae mq hawr ircuf. 3 nan 1 nan nar, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav arlawq, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu iqmalavshav. Nar, 4 nan 1 nan, nanrma bala aqguir arlawq. 4 nan 1 nan nar, nanrma bala aqguir. 5 nan 1 nan, ircuf-eu jeqzaq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw arjir lawq. Ircuf lafkhoer anr-eu jeqzaq deuq ngaqshaq hawr-eu mq-anr zaw arjir arlawq. Nar 6 nan 1 nan nar, jeqzaq dawqtawvluf hawr-eu tsawrhaqzaq-anr bae-euq mae. 7 nan 1 nan nar Miqyaer ghaqnaq naq-euq mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq hae, Miqyaer aqyawf nae bae shaqjaev nar haw ghae ngae, yawmuiq nga laer Miqyaer nae ngaeq-euq dov dawq pyeuf mae. Miqyaer khaqmae-anr nae dovle-euq dawq yawmuiq nga. Tiqnan-anr nae 6 nan keuv Miqyaer aqyawf bae jir taq nar, bae jir-awr nae haw-aer yawmuiq nga, yawmuiq nga. สวยมากที่สุด so beautiful. ကောင်းတယ် အရမ်းလှပတယ် Miqyaer khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu dawq, mqmir-eu lafkhoer Miqyaer nae bae-euq teu dawqtawvluf Miqyaer nya-anr yawmuiq nga. Yawmuiq nga. Miqyaer aqgeu paw haw-aer khawf or yawmuiq nga. Heu paw nga or yawmuiq nga. Hawghae yawmuiq nga. Yawmuiq nga. Iqnan nawr ngar mqmir-awr haw-awr Miqyaer nae baetaq-awr haw-awr nae yawmuiq nga laer nawr yawqnan navluf jaceuq luf ma laq? Yawmuiq nga. Yawmuiq nga. Yawmuiq nga aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq nga. Yawmuiq nga maernmr deuq. Teumirnae aqduimaf-eu daefzir lafkhoer aerlawq, Miqyaer nae mqmir-anr Miqyaer nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf Miqyaer nya-anr yawmuiq nga laer, Miqyaer-anr dawq, Miqyaer khaqmae nae dovle-euq dawq dar. Iqnan nawq ngaq daefzir khawfni yawmuiq nga laer hawmawr nya-awr nae ya jaceuq nya nga. Teumirnae ircaf ma aerlawq, Miqyaer heugar nae tsawrhaqzaq-anr bae gar khawf ir-eu ma. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuv-aq 26 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Khoernar, Miqyaer aer-eu, aqdui-euq shaevdzeuf-anr dur-awr, aqdui-euq arghaer arnaq-anr dur-eu tsawrhaqzaq bae kar-eu. Ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuv-aq 26 lafkhoer aertaq-euq dawq. Khoernar, Miqyaer aer-eu, Miqyaer yawqjeq navluf baezaq nya haw nar yawmuiq nga, yawmuiq nga laer aernar, tsawrhaqzaq-anr bae ngae, Miqyaer laer, aqdui-euq shaevdzeuf, heugar dawq heudawq laq, aqdui laer aernar, Miqyaer aqyawf bae ngae, Miqyaer smr tif Miqyaer tiqkawv lof jawr nya laer aqduimaf ghovshaw nya-eu nga lawq. Aqdui-euq shaevdzeuf nar, Miqyaer paqmar tir aqyawf tiq ghaq taef jawr nawr ngaq-euq shaevdzeuf-anr durni laer ngaeq paq ghae beu. Aqdui-euq shaevdzeuf-anr durni aermawf-eu jeq-aq Miqyaer, Yaqyo Yeqsur hawr-eu Yawshawr Saqlaq jawr nga. Smr tif Miqyaer. Uqshoe ngar maqngaeq anr-eu tiq hmq arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 1 deuvyaq 1 nyiq lafkhoer, Miqyaer-euq saflar deuq ircuf khoertav canluf mae laer khawf anr-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, heugar aqdui-euq laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, Miqyaer yawf taef maqngeur, jawr nya-a laer siq la. Aqdui-euq shaevdzeuf-anr durni, shaevdzeuf-anr durni bae kar-eu, aqdui-euq arghaer arnaq, shaevdzeuf arghaer arnaq, aqdui-euq shaevdzeuf aqdui-euq arghaer arnaq, tawr mae-iq, aqdui-euq laer nar Miqyaer, Yaqyo Yeqsur, Yawshawr Saqlar deuq aqyawfmaf shaevdzeuf khawf tiqgar dur-awr, arghaer arnaq khawf tiqgar dur-a. Aerle-aq aernar, smr tif Miqyaer, Miqyaer tiq ghaq taef gar nae smr ghaq, smr ghaq gar nae tiq ghaq, smr tif Miqyaer-eu khawfni laer pyaer-eu laer aer-eu nar maqtser lawr. Laer tiq-eu nar smr tif Miqyaer jeq ma smr ghaq laq, smr ghaq jeq ma naeq laer lawr. Ghawqmya jeq ja gar jir yagaq haw ma lawr. Aerkhawfni heugar aermawf nya, aqdui shaevdzeuf aqdui arghaer, shaevdzeuf arghaer, Yeqsur shaevdzeuf aqjox ghae, Miqyaer shaevdzeuf aqjox ghae, Yawshawr Saqlaq shaevdzeuf aqjox ghae laer tiqgar dur nga maqbir pav nya nga aqyuif aqnyir deuq. Smr tif Miqyaer aer mirnae lawr, smr tif Miqyaer, smr ghaq khawf tiq ghaq, tiq ghaq khawf smr ghaq, smr tif Miqyaer mr-eu gardzaq gar mr-eu garkawv khoer maqdur ler gar nae aerkhawfni heugar aqjeq saer nga nar, aqdui-euq shaevdzeuf, aqdui-euq arghaer arnaq heu durler nga. Durler nga. Nar, aqjeq taq nga nar, aqdui-euq shaevdzeuf aqdui-euq arghaer durni bae kar-eu aqsurghaq jawr mir anr nga nar, tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq-anr bae kar-eu laer aer mirnae, tsawrhaqzaq laer ngeur-eu nar, khoerghaq daefzir lafkhoer Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer-euq arghaer, Yeqsur-euq shaevdzeuf, Yeqsur arghaer, Yawshawr Saqlaq shaevdzeuf, Yawshawr Saqlaq arghaer arnaq dawrtawvluf tsawrhaq khoerghaq lafkhoer anr nga. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae nar, aqjox bae-euq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mirtsaq yur-awr janr-awr taev-awr, aqyawf nae khar noeqtaq lof-aer, aqyawf nae noeqtsov taq lof-aer nuikhanr tiqshir Miqyaer lawr yawmuir paq-aer bae nga. Miqyaer or gar bae laeq nya, or gar lavlaeq nya lof laer, marmiq khaq maqjav de. Miqyaer lawr aqyawf bae ngae nae yawmuir paq-aer haw-awr, yawmuir paq-aer noeqtaq-awr, aqyawf nae khar noeqtaq-eu lof-aer tsawrhaqzaq teu tiq hmq maqgar dur yaf ni maqlaeq-ir ni, Miqyaer aqyawf arghaer arnaq shaevdzeuf-anr durni bae nga. Nar tsawrhaqzaq-anr bae saq nar, Miqyaer tsawrhaq khoerghaq-anr aqjox kur naeq nga. Aqdaq. Aqdaq laer aer nar tsawrhaq maqngeur nar tsawrhaqzaq laer aer mawf. Nar Miqyaer mirtsaq yur-awr taev saq nar, janr saq nar, tsawrhaq-anr ghaq-aer jawrdawq nar, narmaer banq-anr nae saq bawv ur naeq nar, tsawrhaq khoerghaq luvlar mrnya lar-awr, cannya lar-awr nae daef-eu tsawrhaq pyeuflar nga. Narmaer banq-anr nae bawv ur naeq saq khoer-aq, Miqyaer aqdui-euq saevdzeuf aqdui-euq arghaer durni baekar-eu laer aer-euq mirnae, tsawrhaqzaq-anr narmaer banq-anr nae saq baw-anr ghae nar, laer baw-aer paq lawr, laer baw-anr ghae nar beu, tsawrhaqzaq daeflar-awr nae luvlar mrnya lar. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq haeq gar maqbi ghovshaw bawq mawfnya lawr. Tsawrhaqzaq heu mirtsaq yur-awr nae mawrkawr kawr-eu lor lawr. Tsawrhaqzaq mirtsaq yur-awr nae Miqyaer aqyawf dzaq lar. Aerkhawf ni janrsaq-anr nae saflar khoer-aq, narmaer banq nae banq-anr naeq saflar arlawr. Miqyaer aqyawf saevdzeuf arghaer-anr durni bae-anr naeq tsawrhaqzaq daef. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer Miqyaer nawq ngaq-anr baenaeq heu yawmuiq nga. Miqyaer Aqdaq-anr baesaq nar khawf ni aqjeq ngae nar, yawmuiq nga, yawmuiq nga. Nuikhanr tiqshir Miqyaer ngae yawmuiq nga. Gar-anr daef. Miqyaer ngae, Miqyaer aer-eu lawq, yawmuiq nga. Nuikhanr tiqshir Miqyaer aqyawf nae baesaq nar, tsawrhaqzaq-anr khawf baesaq nar, Miqyaer nuikhanr maqshir ni tiqpawf-aer maqghae. Laqkhaq tiqcaer yawmuiq nga, yawmuiq nga laer Miqyaer aernaeq laf-awq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqduimaf ghawqmya pov yawqha-euq mawrdov-anr hawghae ngae, ghawqmya ghaq maqmuiq nya laer aer-eu yagaq maeq laf. Yagaq maeq lawr. Iqnan aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu deuq khawf ni, gaq paq arlawq. Aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu deuq khawf ni siqnya paq. Aqjeq yawqhar yawqha maqnoeq poeq. Ngaq-anr aqjeq mirnae yawcur cur laer bae laer heu, aqjeq mirnae yawdzae dzae laer bae laer heu, aqjeq mirnae saqjir bi nav, aqjeq mirnae saqjir maqbi ba. Aqjeq mirnae tsarkanr heu yawkuv bi kuv, aqjeq mirnae tsarkanr heu lof ghae, aqjeq mirnae ngaq tsarkanr heu yawkuv maqbi kuv-aq, aqjeq mirnae ngaq narmaer heu heunav nav-aer byaq-a, aqjeq mirnae ngaq maernui heu maqcar, aqjeq mirnae ngaq khaqmae heu maqcar, aqjeq mirnae ngar uir-aer nar maqcar, ghawqmya pov yawqjeq narluf hawghae ngae-awr, yawqha mawrdov haw ngae tiqjeq ngar tiqjeq tiqjeq ngar tiqjeq daeflaef-eu, Miqyaer beu ngaq-anr bae ngae beu, nyir jeq nga heu beu, tiqjeqpaq nyir jeq nga heu beu, Miqyaer ngaq-anr bae laeq jeq nga laer ghawqmya jeq noeq noeq-aer dawq ghofdov nga. Nawr aqgeu jeq-ir dawq ghofdov luf le. Ngar ngaq daefzir arlawq yawbae, ngar heunav maqtser cur-ir siq. Yawcur mirnae arlawq aqcawq lawr, yawcur mirnae, ngar aqjeq laer khawf bi kur-a nar yama lof dur nga laer khawf bi aer haw. Aqyaf lof khawf dur nga laer khawf bi aer haw. Nar aqdui ha ircuf laer jeq jeq khawf-anr jeq jav mae lawr. Arciq yawhuiq huiq laer yawgor gor laer ghae, arlawr khoerdeuq lof khawf dur nga laer bi aer haw. Or, aqgeu paw haw khawf cur, nar aqcawq ardzae aer nar ghaq baq baq lar nya khoer. Nar haeq laer noeq-a nya nar, or Miqyaer-or laer, ngaq-anr beu nawr arnav nar bae cur nae damq jeq nga, ngaq-anr civ bi dzae-ir naeq laf sher Miqyaer-or laer sar ma. Aerkhawf ni janrlaf ngae lor nar, nymr-aq dzae-ir maeq lawq. Aerkhawf ni nymr mawrdeuq nar, oer saqlaqma, saqlaqma ni beu cur laer nga-iq. Nymr nar janrlaf ngae nar aqcawq tov ngaeqlar ngae, maqha geuf coer ni-awq sar sar-aer maeqbir khawf dov dov dov-eu ngoer haw jir jav ma arlawq. Aerkhawf ni nymr-aq, Miqyaer ngaq-anr bae nae bae laeq taq-eu tiqjeq maqjav laer. Ngar ngaq mawrdov haw ngae yawqhar yawqha khawf arpoeq maqhaw mawrnya ni, haeq laer lawr aqcawq ardzae ngae nar yawqha yawqha khawf arpoeq maqhaw mawrnya. Miqyaer nae yawqha-anr bae naeqlaf, arpoeq baw duidui-anr nae, Miqyaer aqyawf saevdzeuf aqyawf arghaer durni bae-anr naeq taq lor khawf ni heugar maqnoeq muiq nya, maqnoeq keuv nya, Miqyaer guiqlanq-anr maqnoeq muiq nya, Miqyaer ngaq-anr bae ghaq-anr, bae ghaq-anr maqnoeq muiq ni lawr. Bae ghaq nuima arnavni cawv nya. Miqyaer arnavni nuima hawq sar sar ghae maeqsiq lawr. Ngar dawq ghofdov haw ma laq nar dawq ghofdov haw ma aqyuif. Nar hawq sar sar ghae lar mirnae, tiqjawr maqpar dzae-ir nya jeq mir-a laer Miqyaer beu ngaq-anr maqbi dzae-ir naeqlaf jeq nga heu beu laer. Nar, Aerkhawf ni aqcawq lof-aer tawrlawr nae yawqjeq bijae ir-eu ja ghaq khawf ni, ngar tiqpov nyiq pov dzaq haw ma. Aerkhawf ni ngaq mawrdo naeq-aer maqtsaq laer le dzaq-anr nar, jeq arkhof-anr sar kawv kawv tov tiqjeq ghae-a. Teumirnae maqdawr-aq. Nar, maqdzaq ni jan ma laq nar, kaqpawr nya mirnae maqdzaq ni khawf maqjan nya. Arjeq dzaq nar nae maqngeur, arjeq dzaq dzaeq nar kaqpawr nar maqdzaq nar kaqpawr nar mae laer lawq, pawdi pawdi laer. Aerkhawf ni aqcawq ngar-anr haw nar, or, saqlaqma beu nawr beu arjeq dzaq mir cur nga laer khawf aerlar mae. Aerkhawf ni aqjox aerlar lawr khawf ni aqyuif nyir deuq, yawqha aqjox ghae-awr, yawqha aqjox daefluf le laer yawqha siqnya dzaeq beu. Nar khoernav maqtser yawqha garkawv siqnya dzaeq ghaq, yawqha bae ghaq nga, Miqyaer nga. Nar lawr, yawqha-anr bi aerlar aerlar nar-awq, sar sar ghae lar ghae lar ngoer mya lawr. Nar ngar, yawqha yawqha khawf arpoeq maqhaw baw nyani, ghawqmya pov noeqshaq noeqshaq khawf ghae ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nawr Miqyaer-euq garkawv maqshar noeq-euq minav-aer, Miqyaer nawq-eu garkawv sharnoeq luf mae. Nawr maqdaef le minav-aer nawr aqjeq ghae bidaef le laer bawqtov tov taq jir-euq mae laer aertaq-euq. Nawr Miqyaer garkawv maqshar, Miqyaer nawq garkawv yawqjawr navluf sharnoeq nmr nae, aqyawf nae baetaq nawq-awr aqyawf muiq gar nae-aq, yawqnan navluf muiq gar nae-aq, muiq gar nae-aq nya, nuikhanr shir-eu Miqyaer, aqyuif nyir deuq ngaq nymr, yawqha nae dawq-euq dov yaq khoer sharnoeq nar, Miqyaer arnavni hawsar sar ghae maqsiq nya, maqsiq nga laer noeqlar nar, maeqbir khawf dovle mya lawq. Nymr ngar arnavni dawq-euq dov yaq maqsiq dzeur laf ngae, nar bae-eu ghaq, Miqyaer arnavni hawsar sar ghae nae Miqyaer khawf ni maeqbir khawf dov haw maqsiq laer khawf noeq mya lawq. Ngar aqjeq dawq-euq dov yaq-euq mirnae, ngaq mawrdo ngar haw nae aqcawq yawcur nga laer mirnae, khoerpaw haw khawf yawcur, kaqtsov haw khawf heupaw khawf yawcur mirnae, nuikhanr maqshir-aq, nuikhanr maqshir ni ghawqmya, yawqha-anr baenaeq ghaq-anr nuikhanr maqshir ni dawq-euq dov dov-aer jav yaq ma arlawq. Aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq baqdanae tiqnan, yawqha yawqha, yawqha Yeqsur Kali hageuf jawr nar, nawr arpoeq baw duidui-eu Miqyaer nae bae-euq taq, nawq-anr baelaeq taq-awr, maqyaef maqyaer bae-eu, baelaeq taq tiqjeq maqjav. Nawr-aq arpoeq baw duidui-awr, muiqdui dui-eu yaqmiq pyeuf mae laer, ngar Miqyaer dawq heu yagaq ngae, khoerngae nan Miqyaer ngaq-anr dawq ngaeq naeqlaf, nawr-aq arpoeq baw duidui-eu yaqmiq pyeuf mae laer ngaq-anr haw nae, yawmuiq mae, ni-or, yawmuiq mae, yawmuiq mae. Teumirnae ngar iqnan ngaq-anr yawcur nga, or, ni beu yawcur nga laer aer lawr khawf ni, guiqlanq huiqma laer naeq ma. Ngar yawcur khawf ni, Miqyaer ngaq-anr gaq mae. Ngar nuikhanr shir ma, aqyuif nyir deuq nymr-aq, ngar dawq-eu maqdov lawr, Miqyaer ngaq-anr heulof baenaeq laf, maqyaef maqyaef baenaeq laf-awr, ngaq-anr heugar baelaeq nya or-e laer bae Miqyaer nae baelaeq taq tiqjeq maqjav. Ngar muiqdui dui yaqmiq tiq ghaq pyeuf ma Miqyaer gharduq. Miqyaer ngaq-anr haw naeqlaf, yawmuiq mae, yawmuiq nga, yawmuiq nga. Teumirnae aqdui ha iqnan hawnoeq-eu yawqghaq navluf, hawkhaeq par kar-eu laer kurcawq mawf mir-a lawq. Nawr aqcawq-anr hawngae maqaer, aqcawq nawq-anr aqjox hawlar maqaer, nawr aqcawq-anr aqjox ngaeq ngae maqaer, Miqyaer hawkhaeq nae haw nar, yawqghaq navluf yawmuiq mae, yawmuiq mae, aqyuif nyir deuq. Teumirnae yawqha navluf-anr ghaq bif mawf nya-a lawq. Miqyaer nan-anr nae yawqjawr navluf nawq ngaq garkawv sharnoeq lawq. Ghawqmya pov tiqpov nar aqdui ha, Miqyaer aqdui ha ngaer meuq aqdui ha nya, Miqyaer ngaer nya, ngaer nya. Aqgeu ngae ngaer nya nga nar, gardzaq garkawv nyaef suf lar ngae Miqyaer ngaq naeq-aer maqjawr nya. Gardzaq garkawv ya tanqpuq ngae Miqyaer ngaq naeq-aer garmanr kaq gar jawr nya laer ghawqmya pov aqdui ha lawq Miqyaer nae garmanr kaq-ir nya nya. Aerkhawf ni, bae ghaq pyeuf-eu ghaq-anr ov khof lar nar, Miqyaer nae baenaeq laf-eu deuq, ngaq-anr baenaeq laf-eu ghaq Miqyaer mae laer siqduq nar, Miqyaer jawr paw uvlar-awq. Miqyaer jawr paw uvlar-awq laer kurcawq mawf mir-a lawq, aqyuif nyir deuq. Miqyaer yaw aqdui ha nae noeqtaq navmaqtser Miqyaer lawq, aqyawf bawqtov tov taq taq, yaw aqdui ha nae tov taq navmaqtser Miqyaer nae tov taq bawqtov teu muiqdzaeq-awr huiqdzaeq-awr poeqdzaeq-awr gordzaeq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, Miqyaer-euq garkawv sharnoeq kar-eu, yawqha-anr bae-eu ghaq garkawv nan-anr nae sharnoeq kar-eu, Miqyaer ngaq-anr baenaeq laf ngar arpoeq baw ma. Miqyaer ngaq-anr baenaeq laf ha yawmuiq mae, yawtsaf mae. You are so beautiful. Aqyar lar-e. Haer, yar cawr le, aqyar lar-e. Yawduirma hawmuiq nga, yawduirma irmuiq nga. Aernaeq ghawq-a lawq. Tiqghaq tirghaq dawqmuiq ngaeq-eu teu, nawr yawmuiq nga laer aer-eu teu-aq, nawr ngeur baf jir maqjir-a lawq, pyurshuir jir maqjir-a. Aerkhawf ni nawq nae ngaeqdov le dawq teu, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr nae nawr ngaeq nar, Miqyaer aqyawf nae ngaeqdov le-eu dawq yawmuiq nga laer aer-eu dawq heudawq, iqnan nawq-anr ngaq daefzir khawf byanlar-awr, nawq nae ngaeqdov le dawq maqnav nae aqcawq gharduq khawf guiqlanq pyeuf-awr nuisar ya-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae nawr jawrgar khawf uqkhof lar mae lawq, nuisar ya khoer deuq pyurshuir saernaeq maqyeur caev nya. Yawmuiq-anr arpoeq baw duidui-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae sawrgawr tiqkawv ir ma lawq, jaceuq-awq. Teumirnae nawq-anr baenaeq laf ghaq jaceuq-awq. Nawr maqdaef le minav-aer, aqma uqma anr ngae nae Miqyaer siqnya-anr bawqtov tov-anr nae iqnan bidaef le-eu Miqyaer guiqlanq jaceuq-awq lawq. Nawq-anr baenaeq laf-eu Miqyaer aqyawf saevdzeuf aqyawf arghaer durni bae-anr naeqlaf-euq baenaeq laf mirnae Miqyaer-or guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Nawq-eu saevdzeuf nawq-eu arghaer durni ngaq-anr bae-anr naeqlaf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de laer aqduimaf nan nae ya jaceuq-a. Aqda Saqlor aer mae lawr lawr, aqyawf noeqlar-awr nae uqcif yufkar nae uqbya bya nae noeqlar nar aqyawf tser jeq Miqyaer guiqlanq jaceuq jeq. Nymr ngar khawf janrluf ma lawr. Ngar yaerbof janr yaq-anr khawf ni ghaq bif-eu ma. Nawmaf jir uqbya bya nar tser jeq Miqyaer guiqlanq jaceuq-awr sher laer. Ardanqbae ngae janr yawshaq mya laf nar yawshaq mya yaqnyir nawr ngaer lar nya, ngaq-anr khawf ngaer lar nya. Aerkhawf ni ngar jir lawr janr janr janr-a nymr-aq uqshawq shawq lar nar, haleluya, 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 shawrsaqlar-or nawq-anr luf mya, shawrsaqlar guiqlanq, Miqyaer-or iqnan arnan yashawq khaer daef daef guiqlanq huiqma laer lawr tser jeq. Ardanqbae ngae-aq bofdov taq nae ya ngaeq nya yaqnyir deuq. Bofdov taq nae nawr ngaeq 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 nar lawr, saevdzeuf pyeuf-ir nya. Saevdzeuf pyeuf-ir ngaejawr-aq, nawr lawr nuima lafkhoer nae dovlar-eu dawq teu, Miqyaer-euq nuima-anr laqkhaq caer ler-awr, bae ghaq nuikhanr arnavni shir-awr, nawq-anr khawfni laqkhaq caer jeq nuisar of jeq yoer-anr khof le. Teumirnae gardzaq garkawv jav lof khawfni nawr tiqnan lafkhoer iqnan Miqyaer guiqlanq huiq tser jeq lafkhoer nawr guiqlanq huiq-awr jaceuq janr-eu nar, gardzaq garkawv jav lof khawfni khoer lafkhoer nae nawr nuisar of jeq ya. Aqjeq mirnae nawq-anr bae ghaq, nawr guiqlanq jaceuq nmr mirnae nawq-anr bae ghaq nawq naeq-aer jawr-eu mirnae. Teumirnae jaceuq guiqlanq tser jeq-aer lawq. Tser jeq taef maqngeur jav ganq mae-aer lawq. Aerkhawfni khar taeq-aq tser jeq nae maqya teq yaer-eu tser jeq maqheu paw nar, tser jeq tav myaq nya-awq yawmuiq mae-aer lawq. Teumirnae ghaq bif mawf mir-a aqyuif nyir deuq khawfni bofdov-anr nae janr haw-aer lawq. Haeq laer tiqdeuq nav aer nga nyiq tser tiq nan janr nar saevdzeuf pyeuf ya jeq. Janr haw laer ghaq bif mawf mir-a lawq. Yawqha-anr bae-euq ghaq yawmuiq nga laer Miqyaer guiqlanq-anr huiq khof jaceuq. Ngar heugar arbar dawv-anr taq heu nar ngaq-euq yaqmiq ma-aer lawq. Ngaq bur ma. Yaerdawq khawqnymr jawr yawqha navluf nmr aer mae. Ardanqbae ngae daefle ngae aqyawf aqda dur gar nae nymr-aq ngaeq-aer huiq-a nar ngaeq-aer, aqyuif ni-eu nawq dur nga laer, yawmuiq ngaq dur mae. Aqyawf aqda khawf dur mae-aer lawq. Ngar Miqyaer lawq, ngar ngaq bur dzaq-anr haw ngae, aqyawf-euq pyawqnaq aqyawf-euq saevdzeuf arghaer teu tiqpov nav janrdov laf teu ngaq dur le le mae. Ngar yawqha yawqha hawkhof ya hawkhof gar dur mae. Teumirnae Miqyaer aqyawf-euq saevdzeuf aqyawf arghaer durni bae-anr naeqtaq-euq teu-aer lawq. Aqdui ha mrdov shardov laf ngae, Miqyaer saevdzeuf, Miqyaer aqjox ghae saevdzeuf-anr, Miqyaer arghaer naq aqjox ghae-eu, Yeqsur aqjox ghae saevdzeuf-anr, Yawshawr Saflar aqjox ghae saevdzeuf-anr deuq, nawr ngar mrdov shardov laf gar nae ir nga. Aqgeu ngae nar, nawr ngaq-euq daefzir lafkhoer Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq nar, Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq nar de, Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-euq saevdzeuf arghaer, Yeqsur saevdzeuf arghaer, Yawshawr Saflar saevdzeuf arghaer teu, tiqnan sar-aer tiqnan lawr, Yeqsur lawr durlar nga, yadurlar nga. Bae-eu laer aertaq mirnae, teumirnae aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf-anr ghaq bif mawf nya, kurcawq mawf nya. Nawr, nawq-euq saevdzeuf arghaer maqmuiq, nawr yawqha yawqha tiq nmr nar, noeqpov noeqpar nae hawkhaeq par-awq laer aermawf mya. Jaceuq-awq, Miqyaer nawq-anr khar baetaq lof hageuf-awq. Yawmuiq mae, yawcav mae. Miqyaer nae baenaeq taq tiqjeq mya. Teumirnae ngar ngaq bur zaq-anr haw ngae lawr, aqyawf-anr haw nar ngaq-anr yawqha yawqha hawmawr lar lof-aer, iqnan ngaq-anr haw-awr nae Miqyaer aqjox ghae Miqyaer, Yeqsur aqjox ghae-eu, Yawshawr Saflar aqjox ghae, ya hawmawr nga. Iqnan nawq ngaq daefzir haw nae Yeqsur Kali yabi hawmawr nga. Miqyaer bae-eu nga yabi hawmawr nga. Yawshawr saqlar sheuqhae gar cantae nar aqdui ha saevdzeuf her dovlar nga aqyuif nyir deuq. Ngar beu dzeurlaf ngae beu lof maqghae. Nymr baw aqjeq ghae miqnya laer yanqler-euq lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, nymrcif aryamq lafkhoer hawnu yawqghaq navluf khawf ghaq bimawf mir-a lawq. Hawkhaeq par kar-eu, hawr nae jaceuq kar-eu. Nawr shaqjir yawnav, shaqjir maqba khawfni jaceuq-awq. Shaqjir, nawq-eu shiq shaqjir heu yawba maqba mirnae laq, yawnav nav mirnae laq, yawcur le laq, yawjae le laq, tsaqkanr yawkuv le laq, tsaqkanr maqkuv le laq, nawq-eu maeqpyawq arghaer aqjox ghae lawr khawfni, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr baenaeq lafkhaq muiqdui dui-awr car duidui mae. Niqniq laer khoernar mirtsaq khoertav niqniq ngaq lof dur tiq ghaq maqjawr-a lawq. Miqyaer, awq tiqgar nav or niq lof durler mae, durler taef-a. Aer-eu nae 100% dawqtawvluf durler jir laer maqngeur-a. Teumirnae mirtsaq khoertav Miqyaer lawr, bae teu arnavni Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetsaq naeqtaq nga. Aqyawf saevdzeuf arghaer durni arnavni hawmuiq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ghaq bimawf mir-a lawq. Yawqha nae, yawqha mawrdeuv-awr lawq Miqyaer nae baenaeq taq gar, nuikhanr maqshir ni ngaeqlaeq tmrlaeq Miqyaer-anr dawq dov iqbax taq jeq jav nar khawfni, nymrcif nae iqbax sharpyaeq-a lawq. Ngar dzeurlaf ngae dawq dov-awr ngaq mawrdeuv yawcur nya Miqyaer-or laer, Miqyaer khawf dawq dov-a Miqyaer-or laer iqbax pyaeqnaeq laf laer. Ngar dzeurlaf ngae ngaq-euq mawrdeuv nawq nae baenaeq laf-eu gar nuikhanr maqshir ni ngaeq yaf tmr yaf heu iqbax sharpyaeq ma Miqyaer-or laer. Nymrcif khawfni aqyuif nyir deuq khawfni, irnov heugar nae arsaq saq nar-awq ni guiqlanq sharcaw naeq ma-a lawq. Teumirnae aqdui ha lawr hawkhaeq par kar-eu, nawr ngaq hawkhaeq par nar, Miqyaer hawkhaeq nae haw nar, yawqghaq navluf yawmuiq-awr yawqghaq navluf arpoeq baw tsawrhaq pyeuf mae. Miqyaer maqyaer maryaer baelaeq taq laer tiqjeq maqjav-a lawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, jaceuq-awr lawq, aqyuif nyir deuq jaceuq-awr lawq. Ngar Miqyaer guiqlanq huiqma laer yawqnan navluf, Miqyaer guiqlanq huiq khof tserjeq yawqnan navluf ngaeqluf-eu aqyuif nyir khawfni bingaeq mawf mir-a lawq. Irnov heu maeqsaq nar, Miqyaer iqbax taq jeq ngaeq nae jav nar tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma-a lawq. Heugar nae yaerbof tiqdeuv gui mawf nya-a lawq. Jaceuq deuvma 148 deuvyaq 11 nae 12 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Deuvyaq 11, mirkhanq-eu sanqpaq deuq hawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf khawf, mirkhanq-eu dzoeqda deuq hawr-eu yarkhaq dar-eu dawqtawvluf khawf jaceuq-awq. Zaqmiq aqbur hawr-eu yaqyo aqli yaqguq dawqtawvluf khawf, mawq ir-eu tsawrhaq hawr-eu zaq yawnyir deuq khawf jaceuq-awq. Nyiq deuv tiqdeuv-a lawq. Panmaeq sanqbof deuvma 5 deuvyaq 13 lafkhoer, khoernar, ngar mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav, mirtsaq danqdan hawr-eu iqmalavshav-euq lafkhoer khardaef kharjawr-eu jeq heulof-aer aer-eu gar yagaq-euq ma. Jaceuq-eu jeq hawr-eu taqhuiq taqmanr-eu jeq, yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq dawqtawvluf, li-eu maqbaw ni nuirmanq-anr nuirluf-eu ghaq-anr hawr-eu yawrzaq-anr ofluf-ur laer, yaerbof heu nyiq deuv lafkhoer aertaq mae lawq. Yaerbof ardeuv ghawqmya nyiq jav mae lawq, Miqyaer jaceuq. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq, arlawq uqshoe aertaq lof-aer yaqmiq aqbur hawr yaqyo aqli maqaer, yaqguq maqaer, mawq ir tsawrhaq deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, yawqghaq navluf jaceuq-awq lawq. Nymr-aq, or ngar nmr tsawrmawq mawq ir beuq le laer, tsawrmawq mawq ir ghawq ni jaceuq nya mae. Guiqlanq-eu mar Miqyaer-or, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar deuq lafkhoer daef daef jaceuq jeq ghawqmya jeq jav keuv mae lawq. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma jaceuq. Nar, jaceuq jeq hawr taqhuiq taqmanr jeq dawqtawvluf-aq, yawshaef khanqsaer baq dawqtawvluf aqsur-aq nar, yawrzaq laer nar Yeqsur Kali-anr aermawf-a lawq. Yeqsur ofluf. Aqjeq mirnae nar, iqnan nawq ngaq daefsher Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu deuq gharduq-aq, heu ghovshaw mae laer ngar jan ma. Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer bae ghaq-anr guiqlanq huiq khawf. Hawr nae Yeqsur Kali maqhageuf-eu deuq jawr nar khawfni, nymrcif nae hageuf-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Nawr Yeqsur Kali hageuf nar, nawq hawkhaeq heu par yawqhar yawqha nuikhanr maqshir-eu jeq khawfni, nuikhanr maqshir-eu jeq khawfni, byov ir-awr hawkhaeq parlar-awr yawmuiq nga laer, yawqhar yawqha arpoeq taqbaw lar, arpoeq hawpoeq nya-ar taef maqngeur, aqcawq-anr khawfni hawpoeq nya lar-awr, aqcawq-anr khawfni hawmuiq nya lar mae laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Hawr nae Jaceuq deuvma 150 deuvyaq 6-a lawq. Safghawr-eu yawqjeq navluf, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haleluya laer Miqyaer dawq heulof-aer aertaq-euq mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq, haleluya. Safghawr-eu yawqjeq navluf, Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heu nar arsaq saq-eu yaerbof ardeuv pyeuf mae lawq. Aqyuif nyir deuq nymrcif, Miqyaer nae mq bae mir bae bae-eu gar nae dzawgeuf smr jeq arlawq, Miqyaer-euq dawqtawvluf-anr bae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf nae bae dov haw ngae yawmuiq nga laer Miqyaer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq aernar, jaceuq. Miqyaer nae yawqha-anr baenaeq laf-euq lof-aer jaceuq arlawq, dawq-or maqdov ni Miqyaer guiqlanq-anr yawnyir tiq hmr nae yawhuiq tiq hmr keuvni bi jaceuq mawf mir-a arlawq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqduimaf heu Miqyaer nae baenaeq laf-euq heu-aq, arsaq saq-ir ngae-aq, safghawr-eu yawqghaq yawqjeq navluf laer aertaq mae lawq. Safghawr-eu yawqjeq navluf, safghawr-eu aernar, nawr ngar safghawr nmr-eu beu. Heu taef maqngeur arlawq, yaerbof lafkhoer ghoeqsoeq jaceuq 148 lafkhoer arlawq, maeqhu paw arlawq, jaceuq 148 teu, khoerpav deuv yaq shiq yaef ghoeq tser deuv gar gui-aer nar-awq ni, ngaqshaq maqaer, iqmalavshav kharngeur gar jawr-eu ngaqshaq ngaq yawqjeq navluf safghawr-eu arbawq khawfni saf daef-a de. Arbawq maqdaef nar khawfni arpaf kov-ir gar siqlar mae arlawq. Safghawr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aertaq lawq. Iqnan nawr ngar taef maqngeur. Dawqtawvluf dawqtawvluf Miqyaer-anr jaceuq nya. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nawq-anr baenaeq laf-euq Miqyaer, nawr aqjox ghae lanr khawfni, nawq mawrdo aqjox ghae lanr khawfni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Nar tiqdeuq nar haiq laer aerlar deuq khawf jawr tov nar, daefle ngae nae aqlaf maqtsov dov lawr, aqkuir maqtsov dov lawr, heulof ghae heulof ghae laer ghawqmya jeq narhaq jeq khawf javlar taef. Khoer-aq, dawrcoeni aerlaeq nar khoer-aq, Miqyaer nav bijav ma laer aernaeq mawf mir-a lawq. Aqjeq mirnae bae ghaq taef siqnya mirnae lawq. Bae ghaq taef siqnya mirnae, teu aqjox binaeq laer aqjeq mir binaeq laer-a nar, teu-aq Miqyaer lafkhoer bijav-awr Miqyaer nav bijav ma lawq. Iqnan nawr ngar, nawq-anr ngaq-anr baenaeq laf-euq-aq, iqnan keuvni nawr yawmuiq jawrshar dawrkawr yawdaef bijav, iqnan keuvni nawr mawrdo saevdzeuf arghaer-eu dawqtawvluf, nawr daefluf jawrluf irlar ngae tmr dzaqdawr dawqtawvluf, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, bae ghaq-anr dawqpae taq-awr nae mrshar-eu daef jawrgar ir nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar ni, Miqyaer saevdzeuf Miqyaer arghaer dov-a nar, aqcawq jawrgeuf deuq-awq pyeuf-awr nae, aqcawq-anr khawfni nawr arpoeq baw-ar nya-awr hawmuiq nya lar mae laer, hawr nae yawqha yawqha khawf nuikhanr shir-anr jaceuq nya lar mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a de. Aqjeq nga laer aernar arlawq, aqyuif nyir deuq-or, ghawqmya pov nawr nuikhanr maqshir nyaef nya nar, Miqyaer-anr bae ghaq sharnoeq-aer nae nuikhanr shir-anr guiqlanq huiqkhof-awr jaceuq-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif arlawq, Miqyaer nae mq bae bir mae bae ardanq bae sanqbof heugar nae ghaq yur-euq nar, heugar arsaq saq ma arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr noeqtmq ma arlawq. Dzawgeuf jeq yawqghaq navluf tiq ghaq tiqjeq jar nae dzawgeuf jeq ya mae laer jan ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Aqjeq gharduq shar nga laer nar, tif nar beu iqbax sharpyaeq kar-eu aqjeq gharduq ghaq nar, yawqha mawrdo yawqha Miqyaer nae bae-eu nuikhanr maqshir, Miqyaer-anr dawq ghofdov jeq jav nar khawfni, tiqkawv lof-aer iqbax sharpyaeq kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Khoernar iqbax sharpyaeq-aq nar, Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of-eu jeq yawqha navluf khoertav yoer-anr le-awr nae hawkhaeq par ir-awr, yawqghaq navluf khawfni yawmuiq nga laer hawmawr nya lar uqtaf, khaqmae-anr nae ngaeqdov nya lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf pyeuf taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae ngar guiqlanq shar ma arlawq. Nymq-mr hawnuq-eu 44 ghaq jawr nga arlawq. Guiqlanq huiqma de. Hawnuq yawqghaq navluf arlawq, ngaq nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma arlawq. Ngaq maeqnan khawf shar caw nya taef-a. Hawr nae yawqha yawqha khawfni noeqlaeq noeqbanq nyiq nya nar khawf, Miqyaer yawqha yawqha khawf iqbax sharpyaeq-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Iqnan nawr ngaq ha maf-anr baenaeq laf heu nawq-eu saevdzeuf, nawq-eu arghaer-anr durni baenaeq laf mirnae khawf guiqlanq ma. Miqyaer-or, ghawqmya pov ngaq ha maf yawqha nawq nae baenaeq laf gar yawqha mawrdo haw-awr nae nuikhanr maqshir-or ngar yawcur nya, yawqjeq nav heugar huiq nya gar huiq nya, jae mawf mya, ghawqmya jeq aqcawq aerlar ngae dawq of dov nawq-anr nuima paer-eu jeq khawf jav mya Miqyaer-or. Nymrcif Da Miqyaer-or, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae nawq-anr shar ma de. Ngaq ma nae aqbur nae ngaeqlaeq turlaeq jeq, noeqlaeq noeqbanq-eu jeq, iqbax taq-eu jeq, nawq nae baetaq gar nuikhanr maqshir ni ngaeqdoer aerdoer jeq dawqtawvluf, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae iqbax sharpyaeq ma da-awr de. Nawr ghawqshaq gaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar jeq pyeuf ma. Hawr nae Miqyaer-or, iqnan yawqha mawrdo nuikhanr maqshir-eu jeq heu nuikhanr bishir nya lar-awr, Tsawrhaq yawqha maqhaw poeq nya jeq-awr haw poeq nya lar uqtaf, bae ghaq-anr noeqmuiq-awr noeqkeuv-awr nae, bae ghaq-anr guiqlanq huiq nya teu nya yawqghaq navluf khawf bipyeuf naeq siq laer jeq ma. Miqyaer nymr nae, nymr nae iqbax sharpyaeq-eu yawqha navluf khoertav khawf ni, iqbax pyaeqnaeq-awr nae, sar-eu jeq yawqha khoertav anr nae khawf guiqlanq Miqyaer-or, ngaeq tmr noeq, yawqha yawqha maqhaw poeq nya, yawqha yawqha ngaeq doer doer jeq tov iqbax pyaeq-awr de, shaqkaq iqbax nae hawr maeq khawf ni, Miqyaer-or, nae bae yawqjeq nar haw ngar muiq, yawqha tsawrhaw nga nae, hawrhaw nae maqngeur dawr, jaceuq-awr, par jaceuq nae siq, iqnan hawnu khawf bi keuv, jeq bi keuv lawr, yawqjeq ngaq ha nae dawqtaq-awr ghaq gar khawf ni, nae par nae, par mi, nawr guiqlanq keuv, caqgaq jawrgaq jeq, arciv caqgaq jawrgaq ma arlawq. Yawqjawr navluf arlawq, nymr nar jawrnan ngae nan naqliq siqlaf-awr nae yaeqlaf-ar keuvni arlawq, ngaq naeq-aer yamawr joe ghaq yawqjawr navluf ngaq naeq-aer mawr joe ma de arlawq. Nymrcif hawnaeq laf yawqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq ma. Hawr nae ngaq nar khanq nar aqnyir saqlaq arsawr irnov, Miqyaer yaerbof yaerdawq teu tiqkawv lof guiqlanq mae laf heugar khawf ni hawnaeq laf-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawshawr yaerbof tafler nae aqyawf yaerbof yaerdawq tiqkawv lof gui ma jeq aqyuif nyir deuq nae, awr nae aqyuif nyir deuq-or, jawrnan jawr tiqnan nga nan nar aqda-anr paw saqlaq jardzaq aryamq arsaq bif le nar garkhawf ni aqyuif nyir deuq-anr marsiq, awr nae jawr tiqpaw nyir aqnyir deuq bishawr mur keuv jav-awr, awr nae nyiq nar yaer nar sar-eu aryamq gui-aer aqyuif mur teu ni lawq, janr smq nan nar sanq-awq yaer gharduq hawnaeq jav-aer lawq, meuq-eu saqlaq armaf naeq-aer yurgeuf, heujanr saqlaq armaf naeq-aer yurgeuf ma lawq. Nae janr janr nan ngae Miqyaer nya khawf ni lawq, geuf mur geuf mur geuf ni khawf nae lawq, yaw Hawr nae dawqcar tiqbymr narhaq-ar nae arsaq saq-ir ma arlawq. Mqmir-eu maeqhu aqdan bae ngae nae, nawq dawqpyawr Miqyaer nae jawr-eu mae. Mqmir-eu lafkhoer jav-eu khanqsaer deuq, Yeqsur Kali pi-awr oe-eu mae. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, tiqjeq mar circaev nya. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Mqtav-eu lafkhoer ngaq ha yajawr ni, Yeqsur nawr mirtsaq-anr oe-eu mae. Ngaq-euq iqbax huiqdui dui-eu khawf, nawq gar dzer huiqdzae-eu mae. Navni muiq tsawrmyanr nga, aqnavni muiq tsawrmyanr nga, Yeqsur Kali-anr ngaq-euq Sanqpaq. Aqnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Tiqjeq mar circaev nya, arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga, Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr. Ghaqler-awr nae, lmqbymr ghaqler-awr nae, Yeqsur Kali-awr, ghofdaef-eu mae, jeuqlawr dzae-awr nae, mqtav zaqguq nae, Miqyaer yawdaef jaceuq-eu mae. Ghaqkhaer ghaq nawr mae, ghaqkhaer ghaq nawr mae, maqbaw ni luf-eu mae, uqjeq-awr